อะไรพวกนี้นะครับก็เล่าให้ฟังว่าชีวิตนักกีฬาว่ายน้ำกีฬาว่ายน้ำเป็นเหมือนรถไฟเหาะนะขึ้นลงแต่คุณพ่อคุณแม่ต้องไม่ขึ้นอยู่บนรถไฟเหาะนั้นด้วยคุณพ่อคุณแม่ต้องยืนดูด้วยความรักความเอ็นดูเขาอยู่ข้างล่างไม่งั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีความรู้สึกหวือหวาวุ่นวายใจไปด้วยถูกไหมครับงั้นถ้าเรายืนอยู่ข้างล่างเราจะโอเคแล้วก็ช่วยให้ลูกๆของเราผ่านไปสู่จุดสุดท้ายที่เขามีประสิทธิภาพที่ดีได้นะครับ He tells a story about coming back from a swim meet when he was in university, and his mother said, "Oh, as she always said, how was your week? How was your meet? Did you have fun?" And he said, "Mom, I broke a world record this weekend." And she said, "That's nice, dear. Can you take out the trash?" Right? That's an appropriate response. Because to him, that's stability. If you can't stay calm and stable when it's really going high on the roller coaster, you're not going to be able to stay calm and stable when it's down. And it's going to be up and it's going to be down. คือยกตัวอย่างให้ฟังนะว่ามีพ่อแม่คู่หนึ่งก็ลูกไปแข่งวันหยุดกลับมาเนี่ยครับก็ถามทั่วๆไปว่าเป็นไงบ้างไปแข่งมาดีไหมลูกก็ตอบว่าหนูเพิ่งทำลายสถิติโลกมาเองคุณพ่อผมให้โอเคดีเอาขยะไปทิ้งข้างนอกทีคือเขาพยายามบอกว่าเมื่อไหร่ที่มันเกิดเหตุการณ์ที่ดีที่สุดสูงที่สุดของเด็กครับคุณพ่อคุณแม่ต้องพยายามใจนิ่งให้ได้เพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ใจนิ่งได้ในช่วงที่มันดีมากๆคุณพ่อคุณแม่จะได้สามารถใจนิ่งได้เมื่อมันลงมาอยู่จุดที่แย่ๆนะครับ So, couple of important things to keep in mind. Don't carry your kids' equipment bag. Let them carry their own equipment bag from the car to the pool deck. คืออย่างหนึ่งที่เขาบอกตั้งแต่เมื่อวานด้วยตอนอบรมโค้ชนะเขาบอกว่าอุปกรณ์การซ้อมทุกอย่างครับให้เด็กเขาเป็นคนหยิบเองจัดเอง It's important. It's a small thing, but it's a big deal, and it happens all around the world. Right? Parents love their kids. They want to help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 . But let them go. เขาบอกเป็นอย่างนี้ทั้งโลกครับพ่อแม่รักลูกครับก็ต้องอยากช่วยไปหมดเลยใช่ไหมครับ My other big piece of advice is they set their own alarm. They wake themselves up. They wake you up to go to the pool. อันนี้ถือว่าประเทศเราอาจจะหายากเนาะที่เขาบอกครับลูกตื่นตามนาฬิกาปลุกที่ตัวเองตั้งเสร็จแล้วเดินมาปลุกพ่อแม่เพื่อพามาสระมีบ้านไหนทำได้ไหมครับ บ้านเอมิกา I'm just telling you, if they're not old enough to set their own alarm and to get up and go themselves, they're not ready to do morning practice. Every one of these kids has a phone that has an alarm on it. They can set their own alarm. It's important because ultimately you want to train them one day to leave the nest, go on their own. And if they're going to go to the Olympic Games, they're going to go to World Championships on their own. I ain't waking up anybody at a World Champs or Olympic Games. เห็นเขาบอกว่าวันหนึ่งถ้าคุณแม่คุณพ่อจะให้ลูกออกจากรังนะครับคุณพ่อแม่ก็ต้องสอนให้เขาสามารถใช้ชีวิตแบบนี้ได้ทุกคนมีนาฬิกามีโทรศัพท์ซึ่งมันมีนาฬิกาปลุกอยู่ในนั้นอยู่แล้วเขาก็เวลาไปแข่งชิงแชมป์โลกไปแข่งโอลิมปิกไม่มีใครมาปลุกเขาไม่เคยต้องมาปลุกนักกีฬาเขาตอนไปแข่งเลยนะครับทุกคนต้องดูแลตัวเองได้ You know, Jordan lived at home before the last Olympics. Now he's got his own place. And his dad loved waking up and making him oatmeal. He felt like he was a big part of the team because he made the oatmeal in the morning. But he never woke his son up. Never woke him up. He was ready, but he didn't make oatmeal. And for him, it was important. Sorry? Yeah, made him oatmeal, but he never woke him up. So I'm not saying don't be helpful and don't be involved. I'm saying let them guide the way and you help them. เขาบอกว่าจอร์แดนเมื่อโอลิมปิกครั้งที่แล้วเนี่ยเขายังนอนอยู่ที่บ้านนะเขายังพักที่บ้านกับคุณพ่ออยู่แต่ว่าตอนนี้เขาออกมาอยู่เองแล้วในช่วงนั้นเนี่ยคุณพ่อเขามีความสุขมากเลยตื่นมาทำอาหารเช้าเตรียมให้แต่เขาไม่เคยต้องปลุกจอร์แดนคือเขาตื่นมาทำหน้าที่สนับสนุนซัพพอร์ตในเรื่องของการทำอาหารให้แต่ไม่ต้องไปปลุกจอร์แดนตื่นเอง It's special. It's fun. You're gonna miss it. คุณพ่อไม่ต้องลองดูนะครับลองดู
ผมว่าผมจะไปลองดูเหมือนกัน But if you want it to last longer, let them lead the way. ค่อยๆ ปรับดีกว่านะครับ เดี๋ยวนักกีฬาไม่มีซ้อม ต้องให้เขามีวิถีทางของตัวเขาเองแล้วมันก็เป็นไปตามที่เราเรียนรู้กันมาเราต้องให้เขามีเส้นทาง All right. Any questions? มีคำถามไหมครับ No questions? Come on. Don't be afraid. It's just us. We're not going to tell them. เหมือนโค้ชไทยเลยครับ ไม่มีคำถามเลยครับว่าหลังบ่นตลอด มีคำถามไหมครับถามเลยนะครับ เพราะว่าเราอยากให้ได้ประโยชน์มากที่สุด นานๆทีจะได้ ไหนๆแล้วครับ ขอณสมาคมว่ายน้ำนะครับที่อนุมัติให้เกิดโครงการนี้ มีโอกาสไปบ่อยครับ ใช่ครับ ต้องยอมรับว่า Yeah. Should we talk to them that what you are saying now? I wouldn't tell them that you're going to talk to their coach about things in their life. No, what I mean is that your advice, should we share with them what is your advice so that just- they understand? I mean, just understand it. Like, you know your child, right? Just say, hey, listen, you know what? I think this makes sense. You need to set your own alarm. You need to pack your own bag. You know, it makes sense. I'm here to support you. I love you. I'm going to do whatever it takes. But you're the driver. I'm making sure there's gas in the car, but you got to drive it. just let them know Let them know, yeah, let them know that this makes sense. As a parent, it makes sense. And this doesn't mean that I don't love you or don't support you. It means that you have to be the one doing it. If you're serious about this, let's do this. If you're serious, I sat on, my ass is sore because I sat here for 4 hours on these terrible things. How many times have you at swim meet sitting in the most uncomfortable places possible to sit here for what, 6 hours for your kid to swim in like 2 minutes? And you're like, what? That's it? I sat here for 6 hours. And then sometimes you sit there for 6 hours, you go to the bathroom, you miss the damn race. You're like, oh man. That's why you want your kids to swim distance, because then you got longer time. They swim the 1500, you got time to go to the bathroom and come back and still cheer, right? พอเข้าใจไหมครับคือเมื่อกี้เขาพยายามบอกว่าคุณพ่อคุณแม่แบบบางทีตั้งแต่มานั่งดูลูกแข่งนะครับ 4-5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็พอนั่งดูเสร็จลูกแข่ง 50 เมตรใช่ไหมครับเดินไปเข้าห้องน้ำพอดีกลับมาลูกแข่งเสร็จแล้วอ่ะเพราะเขาเลยบอกงั้นต้องให้คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกว่ายระยะไกลครับว่าย1,500คุณแม่เดินไปกลับมายังเชียร์ทันครับ 400 1,500 800 Think of Katie's parents, they were able to go get breakfast. She swam the 25 kilometer in Korea. It was just nearly 6 hours. That's insane. คือที่ตอนไปที่กวางจูเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาที่เราชิงแชมป์โลกกันนะครับ 25 กิโลครับพอสัญญาณปล่อยตัวเสร็จเพื่อคุณพ่อแม่ไปกินข้าวเลยครับเพราะมันแข่งประมาณ 6 ชั่วโมง They didn't leave, they sat there. The worst I've ever heard a parent react, and I'm sure this happens in Thailand because it's happened in America, so I know it happens here. I honestly had, at a swim meet, heard a parent, their child didn't swim as fast as they wanted, parent wanted the child to swim, or they were beaten by somebody else's child, or something along those lines, right? The parent stands up in the stands and screams, why is God punishing us? คือในอเมริกามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นลูกว่ายไม่ได้อย่างใจครับไม่คิดว่าลูกจะว่ายช้าแบบนั้นแล้วก็ไปว่ายแพ้คนอีกคนหนึ่งยืนขึ้นมากลางอาจารย์ทำไมพระเจ้าลงโทษเราแบบนี้ นี่ตะโกนออกมาเลยนะครับแบบว่า Yeah, woof. That kid didn't swim for their entire career. They didn't swim in college, that's for sure. They didn't swim at university. ซึ่งเชื่อได้ว่าตอนนี้เด็กคนนั้นไม่ได้ว่ายอีกแล้ว Okay, so I know it's crazy. No one told me I'd be scared all day long, worried about my kids all day long. No one told me this. You're worried about your kids all day. I have friends who have older kids and they tell me it never goes away. You're always a little worried about your kid. เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพอมีลูกเขาเลยรู้ว่ามันจะต้องอยู่กับลูกต้องห่วงลูกทั้งวันอย่างเงี้ยนะครับเพราะเพื่อนเขาก็บอกเนี่ยพี่แก่ก่อนเพราะลูกเขายังเด็กๆอยู่เลย4 ขวบ 3 ขวบเขาบอกเนี่ยเพื่อนเขาก็มาเตือนทั้งวันแหละก็ได้ไปไหนเนี่ย So, anyway, any other questions? มีอีกไหมครับ Yes? Yeah. What would be your advice? Let's say if the kids after the training practice on daily basis and they come home, they do not talk to you because they are really stressed in
what would be your recommendation for the parents how to Well, I mean, if you're really worried about their safety and their well-being, I'd get a counselor. We have a sports psychologist that we use. I mean, it's sometimes that's worthwhile, right? So you know in your heart if your kid is really struggling, right? And sometimes there's not a solution for it. I mean, I think the question, are you having fun is important. I think at a younger age, I think boys swim. This is my experience. Boys swim because of expectation of competency. I think I'm good at this. That's what's going to keep boys swimming. I think I'm good at this. If I don't think I'm good at swimming, I'm going to go do something else. I'll play soccer, I'll play ping pong, I'll do something else, but play the guitar. Whatever it is I think I'm good at, I'm going to do that. Girls, they get through the rough patches by other girls. That's much more social. Now, it's not a forever thing. We don't want that forever. But I think having friends for girls is pretty important to get them through those rough patches. But ultimately, at some point, they have to want it in the exact same way the guys want it. They want to be successful. They want to win. They want to get the job done. Right? So I think encourage those friendships of the girls on the team. That's a good thing. You have dinner, have them over, have sleep, whatever. Like those friends for girls can really be helpful. For the boys, if they're not in an environment where they can be successful, that's a problem. They've got to be successful. Or they got to believe that they could be successful, right? There's an expectation of competency. Does that make sense? For the boys, can parents discuss with coach offline? Offline. And listen, Johnny's really struggling. I just think he's very good at this. He's really stressed out this. He didn't do as well as he wanted to do. But you need to be able to trust that your coach can have that relationship with you. I think it's pretty important. เมื่อกี้คำถามของคุณแม่คือว่ากรณีถ้าเกิดว่าลูกเรากลับมาบ้านแล้วไม่ยอมคุยเรื่องว่ายน้ำกับเราเลยเนี่ยเราจะมีคำแนะนำจากโค้ชเดฟยังไงบ้างโค้ชเดฟก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของเรียกว่าถ้าเป็นเรื่องของเรากลัวในความปลอดภัยว่าลูกเราจะคิดมากคิดสั้นคิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเสี่ยงนะครับแนะนำพบจิตแพทย์เพราะที่นู่นเขาจะมีจิตแพทย์ดูแลอยู่แต่ถ้าย้อนกลับมาอีกมุมหนึ่งพื้นฐานนี่คือว่าพื้นฐานของเด็กผู้ชายที่เล่นกีฬาส่วนใหญ่เพราะว่าเขาเล่นเพราะว่าเขารู้สึกว่าฉันทำแบบนี้เก่งแหละเหมือนที่เขาบอกว่าเรื่องเล่นกีตาร์พอดีเขาแซวผมลูกชายผมคือเขาไม่ได้เล่นกีฬาอะไรแต่เขารู้สึกว่าเล่นกีตาร์เป็นเขาจะเล่นนะครับแล้วก็ส่วนเด็กผู้หญิงเนี่ยมีความอยากเล่นกีฬาเพราะว่าโซเชียลคืออยากมีเพื่อนไปเจอเพื่อนแต่ว่าผู้หญิงเองก็ต้องการชัยชนะเยอะอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาเลยแนะนำว่าสำหรับผู้หญิงนะครับก็คือพยายามทำให้มันเกิดความสัมพันธ์ในทีมของเขาเยอะๆผมว่าเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่แล้วนะบางทีก็เด็กผู้หญิงถ้ามีลูกสาวก็จะชวนกันมากินข้าววันหยุดไปดูหนังไปทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะทำให้ผู้หญิงเขาจะมีทีมที่แลกเปลี่ยนความเห็นแล้วเราก็ไปถามเอาจากเพื่อนเขาก็ได้ว่าลูกเราเป็นยังไงแต่ส่วนเด็กผู้ชายครับเมื่อกี้ผมได้ถามว่าเพื่อนว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเด็กผู้ชายไม่ได้เป็นสไตล์โซเชียลก็เอามาคุยกับโค้ชแทนแล้วกันแต่ว่าถ้าจะมาถึงขั้นนั้นได้แปลว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโค้ชด้วยนะครับไม่ใช่ด่าโค้ชอยู่ทุกวันเลยแล้วจะมาหาข้อมูลจากโค้ชเป็นไปไม่ได้นะครับอันนั้นเราก็ต้องพยายามทำงานเป็นทีมกันนะครับมีความสัมพันธ์เมื่อไหร่มีความสัมพันธ์ที่ดีทุกอย่างมันก็จะสัมพันธ์ทำงานสัมพันธ์กันไปหมดนะครับเห็นไหมครับ Anything else? มีอีกไหมครับคำถาม